Jesu Khristu sungah a zahtakhuai le kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i zak lungdamna Lai Siangtho in Mate a lian 23, a neu 1 pan 12 sung ahi hi. Tua sungah bang thu kiza hiam cih leh Topa Jesu in ah Pharisee-te le Sadducee-te le a diakdiakin biakna lam a thuneite i vaipuak Pasian piak ahihnate theisakin, ahi hangin amaute in ah a thuhilhnate le a gamtatnate kituak lohnate thei ahih manin a nungzuite le mipite tungah amaute in ah Moses tokhum tungah tu in ah thuhilh ahih manin amau thute ngai unla zui un. Ahi hangin ah gamtatnate na zui kei un ci-in ah Topa Jesu in ah thu na hilh hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah i Lai Siangtho sung i et tak ciangin amah in ah mawhnei mite tungah hehpihna nei-in, mawhnei mite thudon mahmah hi hangin ah mawhna nam khat tawh kisai in ah Topa Jesu in ah nasia takin le khauh takin ah thu na pia hi. Tua mawhna nam khat in bang hiam cih leh amau le amau a kimansak, amau le amau a kitheisak, tua mawhna pen nasia takin ah na na tai hi, na na gen, na na mawhsak hi. Bang hiam cih leh a dang mawhnate mawhnei mi khat in ah a bawl tak ciangin amah le amah kithei in, a khial lam kitheih tak ciangin amah kisik kik in, mawhmaina kisap lam, Pasian kiang zuat kik lam thei in ah Pasian kiangah zuat kik theih nading tua mawhnate in ah lam hoih, hun hoih hun phate ngahsak kik thei hi. Ahi hangin ah amau le amau a kihisak, a kimansak, a kitheisak, tua bang mawhna in ah a tawntung in amau le amau kimansak den ahih manin, amau le amau khial lam zong kithei kha loin Pasian tawh gamla semsem ahih manin Topa Jesu in ah tua bang mawhnate tawh kisai in ah nasia takin ah tuni nungzuite ahi zongin, mihonpite zongin ah tu hun ah eite kiangah hong theisak hi. Tuni a i zak lungdamna Lai Siangtho a tawpna lamah Topa Jesu in bang na gen hiam? Mate lian 23, a neu 12na ah, amau le amau a kitawisangte kiniamkhiat ding a, amau le amau kiniamkhiatte kitawisang ding hi, na ci hi. Tua ahih manin ah thuman thutak, gamtat hoih gamtat pha cih pen i sepzawh sial in ah eite in ah kiletsakna, kiphatsaknate, thungetnate zongin ah Pasian nasepnate zongin ah i sepzawh tak ciangin eite in ah mite maipha, mite pahtawina ading hi lo zaw in ah Pasian mai-ah Pasian lungkimsak, Pasian deihna mah gamtatnate ahih manin Pasian tungah i lungdam thuk thei ding, phawk thei ding thupi zaw hi. Tua ahih manin ah Pharisee-te le Lai Siangtho siamte in ah amaute in ah Moses tokhum tungah, thuneihna tokhum tungah tu in ah Pasian thu le la hilhin, amaute in ah amau nuntakna sungah midangte sangin thungen thei zaw, thukhamte zui zo zaw cih lahna in ah mipite lakah pai tak ciangin mipite pahtawi ding, mipite phat ding, mipite in ah Rabbi, Rabbi aw cih ding, hopih tangtang ding na deih hi. Lai Siangtho zong zui zo kisa lua ahih manin mipite hong theihpih nadingin ci-in ah a talte hong a suangin ahi zongin, thungetna puantualte zong sausakin a mongtepte kaisak deduai in ah mite pahtawi ding, mite piat ding deihna tawh na sem hi. Tuate pen Topa Jesu in ah mipite mai-ah a kilah theih nading bawl ahih manin tua bang gamtatnate hi lo hi. Eite in thungetna pen Pasian ei mimal kizopna ahih manin i thungetnate, i thungette mite muhpih loh hang, theihpih loh hangin ah ei tawh Pasian zopna a hoih pen ding hi pen hi. Tua bang thungetnate nei zo phial zongin ah Pasian nasepnate ah matutna gualzawhnate nei phial zongin ah mite mai-ah hunlakna, mite mai kipakna, mite tungah gualtung tuannate hi lo zaw in Pasian nasep theihna ahih manin eite in ah Pasian tungah lungdam ko-in nisim nuntaknate Pasian deihna banga nisim nuntak khawng lem ding thupi zaw hi. Pharisee-te le Sadducee-te hi leh pen amau i sepzawhna, amau i thukhamte tanzawhna, mipite in ah a pahtawi ding, a phat ding, aw hihte thungen zo ei, hihte antang zo ei, hihte thukham zo ei ci-in ah mipite pahtawi ding lunggulhna tawh a sepnate pen Topa Jesu in sa lo hi. Thukhamte zong amaute in ah a honhon in ah, a henhen in ah mipite tungah liangko tungah guanin suanin amaute hi leh tuate a khutme nangawn khin dingin ah a nasepnate a ut vet kei hi ci-in ah Topa Jesu in a gen sawnsawn lai hi. Tua ahih manin ah i Khristian nuntakna sungah eimah i thungetnate zongin Pasian mimal kizopnate, eimah bangin thupha bawlnate zongin ah Pasian nasepnate zongin ah gualzawhnate hi ta leh gualzo lo a mipi munah, mi munah gualzawhnate nei kik ta zongin ah eite in ah lungsim citakna takpi tawh Pasian deihnate i sep den ding thupi hi. Tua ahih manin ah Mi Siangtho Calcutta panin ah Mi Siangtho Mother Teresa in bang na gen hiam? Pasian in ah nang Pasian nasepna gualzawhna bangzah nei hiam, bangzah ta gualzawhna na nei hiam cihte en lo ding a, nangmah in i nuntakna sungah nuntakna hu tawp dongin na nasepnate ah bangzah takin citak na hiam? Na citaknate sungah bangzah in itna takpi tawh semkhia na hiam cihte bek Topa na gen hi ci-in a gen hi mah bangin eite Khristian nuntakna sungah zong tuni Topa Jesu kammalte phawkin eite thungetnate, antan thungetnate, a kipan pumpi kideknate zongin Pasian nasepnate ah gualzawhnate, daupainate ngah tak ciangin mite mai-ah lawmno gualte lakah i kisakna pilsakna hi lo zaw in kiniamkhiatna tawh Pasian mai-ah i tena na sem zo, i upnate mite mai khuavak bangah lakkhia zo, Pasian deihna bangah i tena nuntakpih zo, tua nuntakpate i zawh nangin Topa Pasian in mimal kim ciat thupha hong piaksak ta hen. Amen.